Zina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Today, Saturday, the 26th of October, 2024, Saturday of the 29th year in ordinary time, I would wish us to reflect from this sentence. We must move from why did this happen to me to what does this mean to me. Leroli ndimafuna kuti posinkhasinkha pokambirana mthenga wathu wabwino maphunziro awiri amene tili nawo amphamvu, tinene kuti, tiganize kuti, tiziti, tichoke pomaganiza kuti nchifukwa chani izi zidachitika, koma tizifunsa kuti izizi zikundiphunzitsa chani. Mawu oyamba a tsiku la lero akuchokera mkalata ya Paulo yolembera a Efeso mutu wa 4 ndime 7 kulekeza 16 akutikumbutsa kuti Ambuye Yesu adakwera kumwamba ndipo aliyense adampatsa mphatso yakuti. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Emmanuel Tambo kuchokera ku St. Kizito Chikoja Church, Mayaka Parish, mu Diocese ya Zomba. Salimo yathu, Salimo namba 122, ndidasangalala pamene adandiuza kuti tiyeni tipite ku nyumba ya chauta. Iyo ndi nyimbo yoimba pokwera Yerusalemu. Ndidasangalala pamene adandiuza kuti tiyeni doze tipite ku nyumba ya chauta. Tikamapita ku chechi, tikamachita za chauta, tizikondwera, tizinena kuti this is an opportunity for me to save my God. Nena zona ambiri Salimo ikutitsutsa chifukwa tikamachita za chauta timachita monyenyereka, timangochita moti tikwaniritse malemba, timangochita kuti basi zitichoke, kandi zopereka, kandotumiki kumene, kandolaliki kumene, timangochita mwachizolowezi. Lero kuti tikhala anthu okondwa kuti Mulungu atipatsa danga ndi nthawi yoti timtumikire. Ndipo mawu athu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Luka woyera mutu wa 13 ndime 1 kulekeza 9. Timva nkhani ya Agalileya komanso nkhani ya anthu ena amene Pilato adawapha ndipo magazi awo adaphatikiza ndi nsembe zimene anali kupereka mchechi. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo kwa Efeso. Wokondedwa, aliyense wa ife adalandira mphatso yake ya ulere, molingana ndi mmene Khristu amaperekera mphatso zake. Paja mawu a Mulungu akuti, pamene adakwera kumwamba, adatenga chigulu cha andende, ndipo adagawira anthu mphatso. Sono mawu akuti adakwera, tanthauzo lake mchiyani? Ndiye kuti poyamba adasikira pansi penipeni pa dziko. Iye amene adasika ndiye mweyo amene adakwera naziola kumwamba konse, kuti zinthu zonse zikhale zozaza ndi iye. Iyeyu ndiye amene adapereka mphatso kwa anthu. Mphatso zake zinali zakuti ena akhale atumwi, ena aneneri, ena alaliki, ena abusa ndi aphunzitsi. Ntchito yawo inali yakuti akonzeretu anthu a Mulungu kuti akagwire ntchito yotumikira ndi kulimbitsa mpingo umene uli thupi la Khristu. Motero posiriza tonse tizafika ku umodzi umene umapezeka pakukhulupirira ndiponso pakudziwa Mwana wa Mulungu. Pamenepo tizakhwima ndithu ndi kufika pa msinkhu wa thunthu wa Khristu. Sitizakhalanso ngati ana akhanda ogwedezeka ndi mafunde, ndiponso otengeka ndi mphepo iliyonse ya zophunzitsa za anthu onyenga amene amasokeresa anthu ndi kuchenjera kwawo. Kwenikweni tu pakulankhula zoona ndi mtima wachikondi, tizikula pa zonse mwa Khristu. Iye ndiye mutu umene umalamula thupi lonse.
ndi kulumikiza pamodzi ndi mfundo zake zonse. Motero chiwalo chilichonse chimagwira ntchito yake moyenera, ndipo thupi lonse limakula ndi kuzilimbisa ndi chikondi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu. Pa nthawi yomweyo anthu ena amene anali pomwepo anadza kwa Yesu nayamba kumsimbira za Agalileya amene Pilato adalamula kuti aphedwe pamene iwo ankapereka nsembe zawo kwa Mulungu. Tsono Yesu adawafunsa kuti kodi mukuyesa kuti Agalileyawo anali ochimwa koposa Agalileya ena onse popeza kuti adaphedwa motere? Iyayi, koma mukapanda kutembenuka mtima inunso mudzawonongeka ngati iwo aja. Nanga anthu aja 18 amene nyumba yosanja idawagwera ku Siloamu nkuwapha, kodi mukuyesa kuti iwo anali ophwanya malamulo koposa ena onse okhala mu Yerusalemu? Iyayi, koma mukapanda kutembenuka mtima inunso mudzawonongedwa ngati iwo aja. Yesu adawaphera fanizo adati, munthu wina adali ndi mkuyu obyalidwa m'munda wake wa mpesa. Ankafunamo zipatso koma osazipeza. Tsono adawuza osamala mundawo kuti papita zaka zitatu tsopano ndikufuna zipatso mu mkuyuwu koma osazipeza. Udule tsono ukugugitsiranji nthaka? Koma iye adati, Ambuye, bawulekani chaka chino chokha ndiukumbira pa tsinde nkutsera manyowa. Ukadzabala zipatso chaka chamawa zidzakhala bwino, koma ukapanda kubala apo mudzaudule. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nkhani ili tsiku la lero abale titenga maphunzironso atatu. Chifukwa ndi nkhaniso yomvetsa chisoni ukamayilingalira utha kuomba m'manja kuti koma kodi zoona kenako nkudzanga kuti ayizikomo. Anthu ena tiyambire pamenepa ati amafuna kuntapa. Tikumbukire kuti izi zikuchitika Ambuye Yesu ali pa ulendo wa ku Galileya. Nde pakhala anthu ena amene akhalakhala kuti amtape mkamwa Ambuye Yesu, ampeze chifukwa Ambuye Yesu. Nde ayesera matriki osiyanasiyana. Nde apafuna amudanitse ndi akulu aboma. Akubweretsa dala nkhani ya Pilato, Pilate, kuti Ambuye ampange kondemu Pilato kuti adalakwitsa. Akangotero akamnenere Ambuye Yesu kuti akuti mudalakwitsa. Koma Jesus being God, Jesus akudziwa kuti mission yake sikusowekera kusokonekera, iyende mu nthawi yake, akupanga zinthu zoyenerera. Nde akubwera ndi nkhani yoti awatape Ambuye Yesu mkamwa. Choyambirira kunena kuti Ambuye tachitani ku comment. He is being forced to comment. Mmene zimakhalira pakati pathu anthu ena akafuna tipalamule amabweretsa dala nkhani zina zoti adapalamula ndi awo, koma ifeyo tikaoneke kuti inatsirapo mlomo. Akuti mutipo bwanji pa nkhani. Anthu adapita ku tempere ukapembedza. Akupembedza ananyamula nsembe zawo, tipere mphatso zathu kwa chauta. Akupembedza modenya. Ndakuti Pilato chifukwa cha pressure imene anali nayo amadana ndi anthu amene amapembedza, akuti adatuma nthumwi zake nkukapha anthu ajali mkachisi. Ndipo adanena kuti mphatso zawozo muphatikize ndi magazi awo apereka nsembe amafunayo. Ambuye mukuganiza bwanji? I can imagine tikanakhala inu ndine tikanati, oh, Pilate, a very bad man. Mukumbukira nkhani ya mneneri Nathan anapita kuti akadzudzule Davide chifukwa cha kupha Uriya ku nkhondo. Ndanena kuti munthu amene adakalanda katonde, kambuzi, kankhosa, kenaka no, that man must die. So anthu amafuna kuti Jesus ayankhule zoti apalamule. Ndayifotokoza nkhani. Ambuye Yesu is changing the topic. Malo monena kuti Pilate is a bad man. Jesus monga ndanena koyamba is changing the focus from why this happened to what are we learning from this experience. Nde akunena kuti akuonjezeranso chitsanzo china. Mukuganiza kuti Agalileya anali ochimwitsitsa kapena anthu aja amene nyumba yosanjikiza 18 ya ku Siloamu inawapha? It's written nowhere apart from this incident.
muganiza kuti anali ochimwitsitsa kuposa anthu onse okhala mu Yerusalemu? Jesus is changing the focus from why this happened to them to what are we learning from what happened to them. Tiphunzire kuchoka kwa Ambuye Yesu. Poyambirira phunziro limene akutipatsa ndoti tizikhala okonzeka. Mukumbuke kuti sabata yonse ino takhala tikukambirana lolemba lija, munthu wina amati ine zinthu zanga ndi zambiri, amaza usiku omwe uno akulanda moyo wako. Wina nkumati ine mbuye wanga akuchedwa ndi zingomwe akudya akukwapula antchito anzanga, anamuza kuti wantchito opusa sukuchita zoyenerera. So tisaluze focus, tikumbuke kuti sabata ino tikukambirana zokhala okonzeka. Amene Pilato adawaphatikiza magazi awo powadula miti, amene nyumba yosanja idawagwera, onsewa kutipatsa phunziro. Tisachedwe ndi kufunsa kuti why this happened, tifunse kunena kuti kuchokera kwa iwo tiphunzira chani. Ndi phunziro lathu loyamba lachiwiri tsiku lalero tunena kuti tizikhala okonzeka. Chifukwa ine ndimakonda nyimbo zathu za maliro, si zabwino koma zimatikumbutsa. Lilime inu poyankhula, tisanyadire moyo kapena chuma, limafika pena tsiku lakufa, silidziwika likudikira inu kapena iwo. The lesson we are getting from Jesus, be ready every day, every hour, every year, every minute is good enough to die. Nditati ndimwalire lero, ndimwalira munthu otani. Chachitatu chimene akutiphunzitsa ndichonena kuti monga ndikunenera mobwereza tizidzifunsa kuti ndikuphunzirapo chani pa zimene zachitika. Kukhala moyo onena kuti ndakhumudwa ndi zowawa, koma ndisachedwe nkufunsa kuti ndakhumudwa chifukwa chani. Timakhumudwa pa zifukwa zosiyanasiyana, kuchotsedwa ntchito nditha kukhumudwa, imfa kubwera pa khomo pathu timakhumudwa, makamaka imfa ikakhala yadzidzidzi ya ngozi timakhumudwa, kuchotsedwa ntchito monga ndanenera timakhumudwa, kaunsembe kulandira transfer imene sindimayembekeza, usisitero kulandira transfer pamalo ndakhazikika timamvana ndi anthu, ndipo anthu timakondana, amanditchula mtumiki wawo, ine ndimatchula nkhosa zanga, nkungolandira kalata yadzidzidzi yoti musamuke pano. Ndizowawa ndizokhumudwitsa. Jesus today is saying, instead of asking the question why this is happening to me, you know, anthu even oti sanapita ku school amafunsafunsa limene, why me Lord, umafuna akhale ndani. Ambuye sati tisachedwe ndi funso loti why me Lord, tifunse kuti what am I learning, ndiphunzira chani. Kwa neba kwachitika maliro, inde zinazo mwa munthu titha umafunsa, mafunso lalikulu zikhalena kuti ndiphunzira chani ifa ya nzanga. You mean John wamwalira? John inali naye dzulo. Yes, koma udzifunse kuti ndiphunzirapo chani. COVID-19 inatipatsa mafunso ambirimbiri. Tuganza kuti pofika lero tikhale anthu onena kuti tidaphunzirapo chani. Ndachita chidwi maiko anzathu amene amalandira zithandizo ena mu Africa adamanga zipatala zikuluzikulu ndalama za COVID. Zathu ndeti mangozinyambita, sitidaphunzirepo china chake. Kumabwera matenda osiyanasiyana, pano azungu zikumavuta kuti thandiza chuma chija anatibera chija. Koma imakwana njira ina yake kuti Mulungu amapatsa kadanga. What affects one affects all. So amachita mantha kuti izi ngati sitathandiza by all means zitikudza ndama dzathandiza. Moto kuti momwe ife tipange capitalize zimene zigwiritsa ntchito moyenerera, timapanga njira zathu zosakhala bwino. What are we learning from what has happened? Ena akawachotsa ntchito m'malo mong'amba kukama kuti amachita matama taonera, tizifunsa ndiphunzirapo chani. Tomorrow it may be me. Wina wake chilungamo sichinaende bwino ku court, tikudziwa kuti chilungamo ndichi, ndidzifunse kuti ndiphunzirapo chani. Kodi ine mwana wanga, kodi ine abale anga, kodi ine mpingo wanga, kodi ine azizanga, kodi ine mwene sizingandichitikire izizi. So lero choyamba Ambuye Yesu akutiphunzitsa kukhala anthu okonzeka, kukhala anthu olapa, chifukwa china chilichonse imfa itha kundipeza any minute any hour, monga Galileya aja, monga anthu amene nyumba idawagwera ya ku Siloamu. Chachiwiri ndikunena kuti tikhale anthu omanena kuti pa chilichonse chimene chachitika mmoyo wanzanga, mmoyo wanga omwe, ndikuphunzirapo chani. Ndipo chotsirizira chimene Ambuye Yesu afuna atsindike tsiku la lero tsopano nkunena kuti ndichedwe nkuyang'ana kuti Galileya zinagwera, anthu ena nyumba yopsinja inagwera, kuti Ambuye mutipo chani. Ambuye Yesu afuna tsopano ndiziyang'ana my behavioral attitude, kuti ndikupanga zotani mmoyo uno. Kodi zimenezi zindithandiza pa chikhristu changa, zindithandiza pa usembe wanga. Tipemphererane wina ndi zake kuti poyamba Mulungu atidzadze ndi Mzimu wake woyera. Tikhale anthu amene tikudziwa chimene tikupanga, tikhale anthu amene tikukonzekera zamawa, tikhale anthu amene tikukonzekera ifa yathu, tikhale anthu amene tikukonzekera tsogolo la ana athu, tsogolo la mpingo wathu, koma koposaposa
anthu amene akuphunzira pachina chilichonse chimene chikuchitika ku moyo wauzimu, ku moyo wachitukuko, ku moyo wa ndale, ku moyo imfa ya anzathu, ku moyo wa matenda anzathu, ku moyo wa chilungamo cha anzathu, ku moyo wa kusauka kwa anzathu. Tikatero ndiye kuti phunziro lonse lija limene takhala tukambirana mkati mwa sabata loti tikhale anthu okonzeka, tikhale maso, ndithudi tiyamba kulikwaniritsa moyo mwathu lero ndi pa nthawi zosatha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.